various places in this country that hold incomparable treasures, where two worlds meet in that place, and where water never sleeps, but always follows the melody of the wind. Yogyakarta is one of the special provinces located on the island of Java. Its special status is not only administrative, but also reflects its natural beauty. But do you know about the imaginary line believed by the people of Yogyakarta? This line is not merely a geographical marker. It also serves as a special foundation with a deep philosophical meaning, representing harmony between humans, nature, and God. This north-south imaginary line connects Mount Merapi, the Yogyakarta Monument, dengan Yogyakarta Hadiningrat Palace, the Krapyak Stage, and the southern beaches. At the southern end of the imaginary line that forms the southern coastline lies a wealth of potential, like a hidden treasure trove, from economic and cultural aspects to natural beauty. This area holds its own stories, hopes, and meanings of life for the community. Baros Beach is the westernmost beach in the Kratek subdistrict. Compared to other open beaches, Baros has very calm waves because it lies directly at the mouth of the Opak River. Perkenalkan, nama saya Setio, warga Dusun Muneng, Tirtohargo, Kretek, Bantul. Saya di sini sebagai warga masyarakat yang salah satunya mengelola terkait camping ground dan beberapa tempat spot untuk kegiatan yang bisa untuk bermanfaat umum. Sejak zaman dulu itu muaranya sungai-sungai yang ada di Jogja wilayah timur. 9 sungai, 5 kabupaten kota. Banyak digunakan lingkungan ini sebagai kegiatan akademik berupa riset, terus kegiatan konservatif dan sebagainya. Jadi ada riset 1-2, terus mencoba ditanamin mangrove, ada tingkat keberhasilannya hidup dan berkembang. Nah, saat ini berkembang ke sisi lainnya, yaitu terkait edukasi, wisata atau tempat nyantai dan sebagainya. This place is a popular spot for local residents to enjoy leisurely fishing. Visitors can feel the gentle breeze, listen to the soft waves, and admire the beautiful scenery at the Baros Beach Savannah. However, did you know that despite the calm waves, the water here can overflow during a full moon? This is why mangroves play a crucial role as natural barriers against tidal waves. Nama saya Wawan Widya. Saya mulai bergabung di sini itu sejak 2008 mulai aktif ya. Konservasi berjalan sejak tahun 2000 sebetulnya. Jadi memang di tahun 2000 itu kita di konservasi air. Nah, nanti terus kita di tahun 2003 lalu kita dikenalkan dengan yang namanya mangrove atau konservasi mangrove. Ya. Fungsinya sangat banyak, tentunya di sektor pertanian, salah satunya nanti sebagai penyaring kadar garam yang tinggi ya. Jadi ketika nanti petani kita menanam tanaman di sini, kita contohkan misal cabai, terong, padi, itu memang sebelum ada mangrove itu kadar garam tinggi langsung menempel di tanaman. Tapi setelah adanya mangrove, sekarang kadar garamnya tersaring dan tanaman milik petani sekarang
nilai panennya lebih meningkat. Itu untuk sektor pertanian, guys. Terus nanti di sektor-sektor lain juga meningkat sebagai mencegah abrasi. Terus nanti perikanan juga semakin meningkat seperti itu. Salah satunya itu. Jenis mangrove di sini ada 6. Yang pertama dan tentunya ada yunasinya. Di garda yang paling depan itu nanti ada Sonerasia, terus ada Avicennia. Biasanya 2 jenis mangrove itu dia di garda yang paling depan karena dia mempunyai akar nafas yang lebih kuat dibandingkan jenis mangrove yang lainnya. Terus nanti di belakangnya ada Rhizopora atau bakau, ada Bruguera, ada Nipah, ada Agiceras. Nah, di sini di mangrove baru sini kita baru ada 6 jenis mangrove. In addition to serving as a natural barrier against waves, mangrove trees are also useful as a habitat for various forms of marine life and birds. One of the birds that live in this area is the blackhawk bird, scientifically known as Ardeola speciosa. People usually call it as burung kuntul. It can usually be found in wet areas. Here, its main habitat is among the mangrove trees. Burung itu yang paling banyak jenisnya jenis kuntul ya. Karena itu memang tergolong apalagi di musim penghujan seperti ini, itu nanti biasanya dia membuat sarangnya di ranting-ranting mangrove itu. Ya, jadi biasanya di bulan Oktober, November, Desember itu nanti sudah bertelur menetas. Ya, biasanya di bulan Desember. Makanya burung kuntul itu paling suka ketika musim penghujan seperti ini, nanti pasti buat sarangnya di ranting-ranting mangrove itu. Mangrove trees create a cooling effect around Paros Beach. This can be clearly felt during the day when we're standing beneath the mangroves. The air feels noticeably cooler. This shows how mangrove trees help absorb carbon heat and release oxygen into the atmosphere. Among the many benefits they offer, mangrove conservation at Paros Beach strengthens the coastal ecosystem that is truly worth protecting. Here, the elements of nature do not merely coexist. They support and sustain one another. Moving a little to the east, Kretek Subdistrict also has Depok Beach, where this place is used by the fishermen to catch fishes. Due to its low sloping beach and mild currents, allow traditional boats to depart and return more easily. Kalau sistemnya untuk gotong royong, ya itu pun tergantung toleransinya dari pengunjung juga, Mbak. Kalau ini pendorong itu kan udah ini khusus pendorong, jadi setiap perahu naik itu pasti pendorong itu yang selalu terjun pertama untuk bantu perahu. Kalau kiloannya perahu saya sendiri sekitar 1 kintal 70 kilo. Itu paling banyak saya selama melaut. Oke, perkenalkan saya Ragil Sumarni, tinggal saya di Dusun Depok. Sukanya itu ya kalau banyak pengunjung, dagangan bisa habis, untungnya alhamdulillah gitu toh. Dukanya kalau pas hari sepi, terutama kalau bulan-bulan Agustus, ya toh, kalau bulan Agustus kan karena masyarakat itu pasti banyak kegiatan di dusun masing-masing, otomatis kan pengunjung berkurang. Kalau nelayan jualan sendiri ketika mereka pendapatannya dari hasil tangkapan itu nggak banyak. Kalau misalnya cuma dapat sedikit-sedikit itu langsung dipasarkan di pinggir pantai itu kan ada. Kalau cuma berapa ekor, karena apa? Untuk memenuhi kebutuhan, ibaratnya untuk transportasi dan lain-lain operasionalnya itu kan kurang. Tapi kalau hasilnya banyak itu tetap masuknya ke lelangan, ya toh? Nanti pedagang ambil ke sana. A Balik Sea View, each show here shows a different story. Such as stories about Nyi Roro Kidul, Dewi Sri, Ramayana, and many more. This dance show involves several local dance communities to jointly spread the dance culture in our area.
People come here because the dance performance with the beach background is a beautiful collaboration between nature and culture. And that is what drives the value of the destination here. However, from the many beauties and potential of the sea that support the survival of the local community, it turns out that there is one crucial factor that until now is still a challenge for us, namely the problem of waste. The piles of garbage are proof that humans have been careless in protecting nature. Every piece of trash carried by the current is a trace of our carelessness. If this continues, nature may lose its potential. Living creatures will be threatened, ecosystem will collapse, and the natural beauty that we should preserve for our future generations will disappear. Tapi kalau kebanyakan di sini kalau musim hujan itu kan sampah itu dari plastik atau yang biasanya dari sungai itu Mbak, kan dari sungai langsung ke muara itu kan biasanya seperti itu. Tapi kembali lagi ke pinggir pantai karena apa? Kan terbawa ombak, arus itu kan kembali ke pinggir gitu. Soalnya kan kalau istilahnya banjir atau apapun itu kan tergantung pencemaran dari segi sungainya atau membuang sampah sembarangan, mungkin kayak gitu. Jadi mengganggu, menghambat kita untuk melakukan mencari ikan itu kayaknya menghambat. Kalau buang sampah atau apa kan pasti nempel di jaring kita masing-masing. Jadinya ikan mau masuk pun ketameng sama plastik-plastik tadi. Suplai sampah di sini itu berbagai macam item. Kalau di audit berapa jenis item sampah yang ada di sini, lebih dari 500 item. Itu. Nah, sumbernya dari mana? Ya sumbernya dari sungai-sungai kecil, entah 5 kabupaten kota, semuanya bermuara di Bantul atau di Muara Opak Oyo ini. Dan itu berdampak terkait ekosistem dan habitat sungai sama ini produktivitas terkait tangkapan ikan. Jadi kalau dulu ikannya banyak, sekarang tersuplai sampah, perubahan semakin lama semakin banyak sampah, dan ini akan menjadi permasalahan yang berkelanjutan. Tidak hanya tahun ini, tahun depan, 10 tahun ke depan, sampah itu tetap akan menjadi masalah. Kalau kita tidak mengurangi atau menyadarkan paling tidak keluarga kita, orang-orang sekitar kita, orang-orang yang terdekat, itu kita edukasi terkait sampah. Bagaimana menyikapi sampah dengan bijak. In the end, the impact will return to humans themselves. Keeping the environment clean and managing waste are not only the government's responsibilities, but also moral duties and shared responsibilities of everyone living on this planet. When we take care of nature, we're not only protecting its beauty, but also building a better future for ourselves and the generations to come.